Kendisi ji bo perwerde çareseriya. Qasî pêsî. Ama sibê hêvanê birînê. Xwarinekê dixwîne? Sibê sê caran. Sibê nîvro hêvanê dune. Der hedê de. Hewl bide sekî.